Tuni in ah Pa Disciple Sian le Nu Zazar Win, Dim Deih Kim ei min in ah, in ah tapa uh min pen Tang Eden Mung Khan Khual Hat Lang ci. In ah tua in ah hiah amau tuni Topa in ah thupha hong piaksak in ah tapa hoih mahmah khat tuni in ah ap ding hi hang. Sia siamahte le upate zong pai kei kawm pah leu cin hun zong nuam tuam ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6na ah naupang khat a neu lai thu hilh lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi cih mah bang tuni hiah Tang Eden Mung Khan Khual Hat Lang a nuntakna Topa in ah thupha hong piak nadingin a nu le pate in ah tavuan nei bek tham loin Pasian in ah nupate tungah thupha hong pian suan le khakte hong piaksak ahih man nakpi takin ah i lungdam hi. Ka laisimna khat ah nu le pate pen Pasian in ah tate kem dingin hong piak tavuan a neite hi hang a, na dang i septe sangin ah, i nasepna dang teng sangin ah zong i innkuan sung i tate i etcik ding pen, i etkep, i et ding pen a thupi penpen hi ci ahih man tuni in ah i ta i naute i kep thei ding Topa deihna bangin ah lamlakin la lamhilh in ah Pasian i deihna bang hiam ci-in thungetna tawh ahi zongin pattatnate a nu le pate in tavuan kinei hi. Tua bek tham loin ah gen zel mah bangin ah i pawlpi sungah thu mite in ah khat le khat tha kipia in ah khat le khat tung panin ah i kipanpih ding thungetna tawh i ta i naute a thumang lo khat i muh khak le zong ahih kei leh a kisam i sak khak a om le zong thungetna tawh kipanpih ding pen a kuamah peuh tek in ah tavuan nei hi hang cih tuni in ah hong pulak nuam ing. Mipite vekpi in ah dingto in ah thungetna apna lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Vekpi in ah mipite zong dingto leu cin. In ah na hehpihna tawh na khut uh hi lamang zang kei uh le maw. Vekpi in ah thu ngen khawm ni le. A nungta le vanglian siangtho Pa Pasian, nangma hoihna le itnate kicing ahih man Topa ka lungdam hi. Nangman Topa Pasian hiah na piaksa Topa Pasian tapa Sianpu le Kimnute tungtawn pan nong piak Topa hi. Tang Eden Mung Khan Khual Hat Lang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sakin nu le pate tungah Topa Pasian nangmah zahtakna tawh mapat siamna, pattah siamna, thuhilh siamna, makaih siamna a neih theih nading Topa thupha hong piaksak ta in. I tapa Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangma kiang pan hong pai tapa hi in ah Topa nangmah i letsong tapa ahih manin zong Jesu min tawh muakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na minthan nading hong zatsak inla a min a kilawhsial in ah na minthang henla nangma mizat tapa hi ta hen ci-in ah tuni in ah nangma min tawh khatvei kong ap kik uh hi. Hih tapa in ah na minthan nading hi henla gualzawhna, daupaina, khansauna le nangma minthanna nungta tapa hih nading in ah Topa Jesu min tawh na khut siangtho sung kong ap uh hi Pa Pasian aw. Lungdam e, lungdampihna khut beng ziahziah ni le pai. Tu in ah i pawlpi in ah i neih zel mah bangin ah naungek apna baby dedication certificate zong hiah a nu tungah pia ni in ah, i pen tapa ding hi. Tua ciangin ah lungdampihna i pia zel mah bangin pawlpi in zong amah tungah tuni in ah pia khawm kik leng ni. I vekpi in ah lungdampih ni le guai. Ema bana pai ni na, pai pah zalzal ni na. Tu na WM te tung pan ni na. A thuzaksak nai ding i kuan nong nei ding. Ema khut beng na tawh mawh ni ne lai guai.